Díomh go léir is mis a T-Rex ó Saras agus tá mé ag déanamh an scéal An Gnáthrud le Déirdre Ní Ghrianna. Well, dús bara, tá an scéal seo bunaithe I mail ferriste in the old Belfast 1970, heart in around the 70s, you know, I'm digging to. Agus tá sé bunaithe character dar banam Jimmy. Now, cén sort duine é Jimmy? Well, duine cardiúil é, duine jazz, agus bhí sé pósta le céard a bhí ag fannach sa bhaile. Now, bhí trúr bháiste acu. John, Margaret agus Elizabeth. Éana bhí ann agus bhí siad go léir sa fub nó sa teachtarn ag gáil piúntaí. Aga brad, drinking a few ale pints after a long week at work. Agus bhí Billy leis, now sin cara Jimmy, ach bhí Billy I dribláid leis an gaffer. Hiúil Jimmy amach as an teachtarna, agus hiúil sé go dtí an Jasmine Palace. Yeah, bílean a bhí ann. Now nuair hiúil sé isteach sa Jasmine Palace, bhí déigáirí istigh ann agus bhí siad meisce, they were locked. Agus bhí siad ag sort cantalach agus bhí siad ag lurig airgid. Bhíol Jimmy le Liz agus bhí si taobh hir den desk. Freastalí a bhí ann agus bhí si go jazz agus bhí siad a coint le chéile. Ach céir de tharla, well, thug Jimmy roint airgid dóibh agus bhí si go bra sásta le hain. Agus an sin dúirdigh Jimmy an curry agus an chop suey an Gnáthrud, you know, the normal thing every Friday night. Agus bhí sé go bra sás an sin agus hiúil sé amach, dag sé slán agus cúil sé amach ag siúil. Anis bhí Billy an muir an sráid agus bhí sé ag smaoinmh faoin a bhain céile céarda. Yeah, bhí sé coilte ina smaointe. Agus bhí Jimmy ag siúil agus an sin tháinig car taobh hir go. Agus bhí déigáirí istigh sa car agus ní acha Jimmy an car a bhí gan solas with no lights. An sin go tuban scéal duine acu ochar agus bharigh sé Jimmy. Jimmy booked. Bhí sé marmh. Well, thaan an scéal seo lum. Well, cai mé rá gur thaan an scéal lum. Mar is scéal bránach é gan dóut. Ach is scéal radio lei. You know, it's very realistic. Tharla sé shots na seachtaí go minic agus tá sé on radio. A lot of powerful imagery here at Jigs the scale. Agus hatan sé sin go mór lum. Love that.